Keep Hygiene, Go Green pu athepi enponsi KSA Bokajan College Unit atum pen chepatirpiponsi Bokajan angkang arlo karkok karphek pen kepangthir asai kedengpon. Lasonsi patumi Phre niphai 14 arni Bokajan College KSA Unit atum pen chepatirpiponsi Bokajan College campus along adap porphai 8 apor malom pen cleanliness drive mate karkok karphek kepangthir ajame keklempon. Bangso along kejapon Jinong Enghi maiphu KSA Bokajan College Unit, Rosanika Rongpipi chunbang KSA Bokajan College Unit, Kabonmili Rongpipi VP KSA BCU, Longsar Timung Finance Secretary lapen prekjam KSA Bokajan College Unit along arpu kedo atum chelangpet pen Bokajan College campus arlo kepangthir asai kepachunpon. Bangso along kachetongdun Raju Engleng, President KSA BDC, Desoi Teron, Secretary KSA BDC, Sarmen Tisso, VP KSA BDC atum pen chetongdunsi ardi pidunlo lapen kijutsi KSA BDC abitung atum pen kepachunpon thek apot kachoro pajirtekanglo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.